Mana nih orang ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Dul, ngapa Dul? Iya. Masuk, masuk. Rat, Ngapa? Lu mah kagak tahu. Ada apa emang? Abang lu habis jual tanah dapat 4 M. Aji Muhai. Lah ya itu. Buset, kurang ajar bener. Suruh paling dah. Ayo kalau begitu. Tak pandang kita kalau nih. Siap. Kurang ajar sampai. Samperin, samperin. Tak pandang dah, tak pandang. Urusan jual tanah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Aduh, Bapak Haji. Bapak Mana nyari buru, siapa? mana? Tumen-tumenan kemarin Bapak Haji. Mana Kong Haji, gue pengen tahu. Kong Haji lagi di dalam, dia lagi duduk. Ngapain dia? Agak tahu Bapak Haji. Masuk aja. Rame amat ada apa sih? Agak tahu nih orang datang-datang rame-rame Haji. Waalaikumsalam. Nenang mau tolak pinggang aja ente. Lu bagaimana urusannya sih, Ji? Eh, sabar dulu. Ini jangan marah-marah datang kemari. Duduk dulu, duduk dulu. Eh, cariin dia kopi nih, Bang. Kopi. Siap, Komandan. Udah kopi kita separuh. Nah, ini si Bedul datang ke rumah gua. Datang-datang bawa kabar buruk. Emang siapa yang Kata lu udah nyual tanah warisan 8 M. Astagfirullahaladzim. Gua sepeda aja mau kagak nyobain tuh duit. Lu bagaimana urusannya ini? Ya begitu, Ji. Sabar. Ji. Lu jangan ngomong lu dulu. Ini gara-gara lu nih. Eh, gua kagak bisa kalau begini. Bukan Ji, lu sabar dulu Ji. Dah, Gua tahu yalah. lu zaman sekarang siapa yang kagak kenal duit? Ji. Tuyul gitu ya sama duit. Iya, lagi gua. Ya sekarang begini Ji, lu tenang dulu. Sabar, sabar. Itu sebenarnya bener gua jual tanah. Ah. Bener. Itu Terus? tanah bakal Ah. Terus Assalamualaikum. Amri. Salam. Nih Bapak Haji, kopi dulu ya. Tuh, biar tenang Duh, hatinya. maaf berarti ini cuma segelas ini. Iya. Lu mana ini? Belum cair tanah ono, belum cair. Eh. Ini mana, Bapak Ji? Haji. Cobain dulu bentar. Udah, minggir dulu dah. Astagfirullahaladzim, lu kebangetan merekik lu Ji jadi orang. Ini juga barang-barang sama enak. Astagfirullahaladzim. Tambah Jadi maksud gua gedek begini. Itu gua jual tanah gua. Tanah warisan mah masih ada. Lu bagaimana urusannya tanah lu? Lah memang Lu satu perut sama gua. Itu tanah orang tua kita. Eh buseng lah. Itu tanah gua yang beli dulu. Ah, Sebelum lu keceprot, kan gua yang lahir duluan. gua pingin tahu surat-suratnya bagaimana. Lah udah gua Kalau emang kasih tanah lah lu. sama Haji. Nah, ini Kalau lagi. RT-nya panggil kemari, gua pengen tahu. Seng, sumber geledek. Lu gak percaya sama gua? Eh, Ujang, Eh, tolong panggil RT ke rumahnya. Bapak RT, Bapak Haji. Ya. Iya, siap. RT. Ini Pak RT, bentar nih ada perlu. Aduh, jadi ngerepotin ini kita. Habis makan ini, Habis makan. Aduh, enak. pakai peda. Kita saling dulu nih. RT. Ya, peda ini. Set, enak wanginya. Jadi gini, ntar dulu, saya ada perlu. Bapak Haji mau berantem dua. Apa sih diributin? Masalah tanah kemarin. Ya Allah, pada yakin buat tanah pada ribut dah. Jadi kita minta PRT di mari buat ngademin berdua biar masalahnya kelar PRT. Jadi Udah. sekarang kita berangkat nih. Ayo, Ayo kita berangkat. kita rapiin. Apa diributin sih segala. Assalamualaikum Bapak Haji. Salam. Salam. Mana RT RT-nya? udah ada RT. Suruh masuk, suruh masuk. Ayo PRT silakan masuk. Assalamualaikum. Suasana lagi genting ini. Eh, buset dah. Si RT. Pak RT. Waduh grogi nih. Aduh, ada apa PRT? Ini kayaknya mau dapat gepokan gua nih. Eh, Teh, duduk mari lu. Apa sih? Lu bagaimana urusannya sih? Lu bikin-bikin surat semaunya lu. Ini kata Aji, lu udah bikin surat tanah. Udah atas kuasa dia, dia mau jual. Iya. Itu kan tanah waris, lu kagak tahu apa-apa teh Bukan urusannya. dia gininya meriang, butuh duit. Makanya dia buru-buru jual tanah. Kita yang bikin apa yang buru-buru, bukan gitu. Nah, kan gua kata begini. Itu tanah, lu makanya jangan marah-marah Ya, dulu. ini sekongkol dua Eh, nih. dulu lu jangan ngomong dulu dulu. Sekongkol ini darah. Bisa jadi nih. Iya. Oh. Lu jangan marah-marah, jangan Emang ini. kalau urusan duit sama. Itu, sama. Urusan duit sama. Lah, gua 12. tahu emang arah lu mau kemana dulu. Nah. Jangan macam-macam, lu jangan ngomong mulu dulu. Nih, jadi begini gua terangin. Coba gue pengen tahu. Itu tanah ya, yang dari babak akhir. Kan awalnya ada 20 hektar. Ya, Iya, gue tahu Nah. 20 hektar. itu kan udah dibagi-bagi 20 hektar. Lu bagian enggak? Itu dia. Nah, makanya. ini. Tanah Yang beli. si A begitu, ini Ji. si Bedul, wah, Dulu Dul. begitu, Ji. Lu kan bukan keluarga gua, Dul. Jangan Nah. sembarangan ngomong. Kita Teh, cuma gimana, nengahin. Teh? Taruh, taruh begini. Kita Udah, ngomong gua gini satu-satu. aja. Kalau gua mau tengahnya aja nih. Udah ini masalah itu udah bagi aja udah. Bukan begitu. Lah kalau jadi malah nyalain gua juga, Teh. Karena begini, Teh. Dia udah dapat 10 hektar, gua 10 hektar. Lah tanah yang 5 hektar kan gua jual, lah gua itu. Lah tanah Lu yang lu jual belah mana? Lah, belah kidul. Ah, Belah kidul. Lah, lu punya rumah ngalor kan sono. 10 Surat-suratnya tuh masih satu. Apa lu jual? Udah dipecah, Du. Apa lu Gila. pecahnya? Lu kagak ada Aduh. konfirmasi sama gua, nggak musyawarah dulu sama Ji. sama mamang, sama uang. Makanya gua ngasih tau ke lu kalau gua jual apa-apa tuh meetingin dulu. Ini teh, ini gara-gara lu ini teh. Lu main tanda tangan aja di surat. Eh, Gua mau tahu ini. lu kan gua kasih 20 juta. Dah, lu gimana teh? Ya makanya diem diem, bukannya belain gua. Ya, Gua tambahin 10 juta. udah pokoknya intinya ini sekongkol nih Dara nih. Nih, dengerin gua ya. Ji, dengerin gua, Ji. Itu tanah yang belah kidul punya gua kan 10 hektar. Tanah lu belah lu 10 hektar ya. Ya kan? Terus? Belah atasnya kan pondong dong di tengah. Nah, gua yang gua jual seberang sono yang dekat kuburan. 5 hektar. 8 M, bener itu emang gua Sekarang begini aja. Ya kan? Biar kita kagak ada clash antara keluarga. Iya kan? Kita malu sama mamang sama uwa, sama cing-cing pada. Masa kita satu keluarga mau ribut? Ya kan? Biarin dah tanah lu jual Apa 10 perlu hektar. apa perlu gua ngalangin ini? Tapi begini, tadi dulu teh, lu jangan banyak ngomong teh. Ini urusan Ini tanah. teh, ini Ya kan? Ya, mending Ini semua gara-gara lu ini main tanda tangan aja tuh surat. Gua kagak tahu apa-apa main dijual. Oke lah, oke. Gua ahli warisnya ini. Eh, lu jangan ngaku Eh, doang. Ji, aja, udah gak usah emosi. Ji. Golok, golok keluarin. Siap, apa? Eh, golok, golok. Perlu ambil golok. Jangan pada berantem malu, enggak. Itu kan. Ya bakal dia jangan ngaku jadi ahli waris sendiri sendirian. Lah kan lu dibagi dua, Ji. Lalu jangan mau nyain. Lah gua gini-gini kan abang lu. Ini abang lu nih. Iya, abang. Lu duduk. gua, tapi lu kagak tahu anu. Begitu. Jangan ngomong lu teh. Sekarang begini. Gua tahu dah maksud lu tujuan lu kemarin. Lu minta duit kan? Lu minta duit kan? Itu, emang tujuan gua Iya, itu. Ji, pakai bahas. Nah, Dah, ntar gua kasih. Ntar gua transfer 500 juta. bus. Gua mana, Ji? Dikit amat lu dapat Sama gede dong lu. 500. Gua dapat dari Haji Muayin aja baru 4 M. Gua minta 8 Ya 4 M ya, setengahnya lah. Eh, buset. Pikirin di dapur gua. Buset. Emang lu mau bikin apaan istana? Minta 2 M. Ya kagak begitu urusannya, Ji. Udah bagi. Kan gua kata buat kuliah. Lu udah gua kasih 20 Ji, juta. gua udah lu pikirin. Emang lu biangnya? Nah, Tadi doang lu. Sekarang begini aja. Iya kan? Lu dimegang duit. Nah. Lu jual tenang 8 M. Lu dimegang 4 M. Iya kan? Udah Nah. kasihin, kalau ada kasihin dong. Lu juga mikirin nenek-nenek di rumah itu, mikirin dapur gua ya kan? Emang zaman lagi Covid. Kita apa-apa susah sekarang. Kalau ada kasihin. Gua minta 1,5 dah. Buset. Gimana? Tuh. Kan sisanya masih banyak lu. Ji, gua jual tanah itu buat kuliah anak gua. Iya, gua Amrik jauh bener no. Iya, gua paham, jangan pakai dijelasin, gua tahu. Masih banyak lebih ya, Ji. Lah, 8 M. kalau 500 juta emang kurang gede apa, Ji? Orang. Buset, gua masa ngalah Zaman dulu. sekarang mau taruh di mana? Orang. Duit 500 juta. Tuh, Dan gitu ya. beli satu, beli dua. Mana sih? Udah, ini gua mau balik. Gua ada urusan. RT udah dapat duit balik. Ya, Ini. ini urusan lu berdua dah, bertiga dah. Bagaimana urusan kita berdua? Iya. Ini kan ente yang tanda tangan. Teh, teh, lu kan udah kasih 20 Tuh. juta, teh. Bela-belain gua. Juta lagi. Mana sih 20 juta itu? Ya, udah, cuma hampir. Itu gua tambahin 10 juta, belain gua dulu nih. Ambilin bikin nasi uduk, mampus Ini dah. gimana, Ji? Gimana? Kita udah lalu Udah, duit. sekarang gini dah. Kalau 1,5 M gua berat karena itu kan gua buat bagiin ke encang-encing lu juga entar. Nah, bikin gua ngepel dah tuh. Tuh kan. Ah. Iya ini lagi meeting bentar, meeting direksi. Ya. Oh ya. Ya kan HP gua, Ji, ngapa teleponnya ke HP gua sih? ah. Ini gua kalau kagak mandang kong, gua tuh balikin Nah, ini. sekarang begini lah, sekarang begini. Gua kasih lu 750 juta. Udah turun tadi gope 150 juta. 700. Naik, Dul, naik, Dul. Naik. Ah, Naik. Lu orang marah mulu mau marah-marah mulu Gampangin. nih. Kagak boleh Gampangin, Ji. begitu. Begini, dah. Lu ambil 750 juta, kita tetap saudara. Apa lu tetap minta 1,5 M? Dah, kita putus tali persaudaraan. Jangan begitu. Dah, gua nggak mau dah. Ji. Nah sekarang begini, tanah lu nggak gua ungkit-ungkit. Tanah lu kan udah gua ungkit-ungkit 10 hektar. Ambil, Ji. Sekarang begini dah. Emang lu duit bakal apaan sih segitu banyak? Lu kok perlu tahu teh, ini urusan dia. Iya, gua Tahu. nanyain dia mau buat apa emang segitu duit. Kalau duit emang kagak ada ujungnya. Enggak, gua Ya. nanya dulu. Gua takutnya lu kagak bener mainnya Zaman ntar. Covid begini. Apalagi sama Sidul nih. Lah, Yang tukang apa? Mabok. Nah, Gua coba tahu tuh. lu mau ajak diskotik lu. nah ini darah. Ini. Ya. Kalau itu urusan pribadi. Itu pribadi. Jangan pakai dibongkar. Dibongkar. Bukan begitu, Dul? Benar itu. Gimana? Dan sekarang begini, Ji. 750 juta ntar gua transfer, dah. Ini gua ibarat kata ngasih aja dah buat lu dah. Gak apa-apa biarin dah, gua ngalang-ngalang dah. Nah. Tapi nanti tanah lu kalau lu jual, jangan lupa sama gua. Lah, beres. Udah tenang. Tenang aja. Sekarang begini, lu mau ngasih gua 750 juta, Ya. oke? Ini ada saksi nih, ada Bedul. Lu sebagai saksi nih, Oh, Dul. siap. RT. Siap. Penting jangan ntar malam. Jangan lupa. Kejadian ini jangan sampai terulang lagi, Teh. Tapi jangan lupa. Iya. Jangan terlalu tipis. Biar bagaimanapun RT ini harus bertanggung jawab, jangan Nih. main tanda tangan aja. Gua taruh Oke? gua telepon orang bank dah ya. Gua transfer sekarang nih. Aduh, udah gua pamit dulu dah. Yaudah Teh, makasih Teh. Kepala gua begini. Nyari apa nih ribut tau. Ya, Makasih Teh ya. ya. Udah. Ya, Teh. Assalamualaikum. Ingat ya. Halo. Ya, Pak. Tolong itu siapin dana 750 juta besok saya ambil. Saya mau transfer ke adik saya itu. Iya. Iya. Makasih Pak ya. Tuh, Dul. Lu denger sendiri. Besok uangnya cair langsung gua anterin ke rumah lu. Ini lu kalau nanti tanah lu laku jangan lupa sama gua. Tenang, udah. Makasih. Kalau begitu kan kita jadi saudara nih. Iya. Iya kan? Darah. Duit. Terima kasih banyak nih. Ya kalau gitu udah pulang dah. Enggak. Begitu ya. Jadi meriang gua kalau begini. Ji, gua pamit dulu ya. Gak usah pamit lo. Ya, Sialan doang. Kopi gua banyak balalangnya nih.